En juin, le monde a assisté à des manifestations d'une ampleur quasi inédite en Turquie. Personne ne s'attendait à la réaction qui a été celle du gouvernement et des autorités. 130 000 bombes de gaz lacrymogène lancées, 5 000 personnes détenues et 8 000 blessés. Le dernier rapport d'Amnesty International dévoile l'ampleur des brutalités subies par les manifestants pacifiques et leur combat pour la justice. Nefret ediyorum yani tamam yani bunlar nasıl yani bana böyle bir şey yapabilir? Hakan Yaman ne manifestait même pas. Il rentrait chez lui après sa journée de travail lorsque des policiers l'ont agressé le soir du 3 juin. Il revient pour la première fois sur les lieux de l'agression. Dolayısıyla tam şurada Toma aracı köşeden çıktığı gibi tazikli su sıktı önce bana. Arkasında polisler çıktı. Gaz bombası attı. Sağ karın boşluğuma değdi. 5 tane çevik kuvvet, bir tane sivil polis yerde darp ediyorlar beni. Tüklerini bile hissettim. Götürüp en son orada ateşe bırakmışlar. Yani yerden çekerken de sivil polis herhalde bir gözümü çıkarttı. Aucun officier de police n'a été poursuivi. Aucune indemnisation n'a été offerte. Les policiers en Turquie ne sont presque jamais sanctionnés. Yakalanması, yani bana burada bunu yapanların yakalanıp en ağır bir şekilde cezalandırılmasını istiyorum. En çok istediğim şey bu. Çünkü hiçbir insan bunu hak etmemiştir yani. Yani gözümün çıkarıldığı yer şurası yani. Hayatımız bayağı bir zorlaştı. Eşim çalışamıyor. Yani artık hani eve bir gelirim yok. Yani her şey sorun. Yani şu an bilmiyorum hani nasıl üstesinden geliriz, nasıl düzelir bilmiyorum. Yani inşallah düzelir. La police a non seulement agressé des gens comme Hakan, mais a aussi lancé au hasard des grenades de gaz lacrymogène, tiré des balles en caoutchouc et utilisé d'autres armes contre les manifestants. La plupart d'entre eux ne représentaient aucune menace. Polisin kullandığı gerçekten orantısız bir şiddet vardı. Biz gayet yasal hakkımızı kullanarak eylemimizi gerçekleştiriyorduk ama onlar yasal bir şekilde bize müdahale etmediler. Benim de gözümün bu durumda olmasının sebebi bu orantısız şiddet olmuştur. Le 11 juin, Hülya Arslan et sa mère campaient dans le parc Gezi, dans le cadre du mouvement de protestation. Ce matin-là, le gouverneur d'Istanbul avait garanti que la police n'interviendrait pas. Et des milliers de personnes sont sorties pour exercer leur droit de manifester pacifiquement. Hani gerçekten çok büyük bir kalabalık vardı. Çocuklar, yaşlılar bile vardı. Hani bunu göze alarak biz düşündük. Ama 11 Haziran akşamı saat 8.30-9 civarında zaten olaylar başladı. Sakin olun. Sakin olun. Biber gazı sıktılar buraya, kapsülü sıktılar. Onunla birlikte ses bombaları, çadırlarımız varken, onunla birlikte plastik mermiler. Ve zaten o arada ışıklar karardı. Korku filmi gibiydi. Hani yüzüm gözümden kanlar akıyordu. Öyle bir yerden vurulmuşum ki ne nefes alabiliyorum. Ağzımdan, burnumdan, kulaklarımdan kan geliyordu artık. Ben ilk iş günümde hani o işi o kadar uzun zamandır bekliyorum. Benim iş hayatımı etkiledi. Benim psikolojimi etkiledi. Normal yaşam tarzımı bile etkiledi. Hani bu kazadan öncesi gibi hayattan tad alamıyorum. Çünkü bir eksikliğimin olduğunu hissediyorum. Yolda yürürken hissediyorum, evdeyken hissediyorum. Protez gözümde olduğu zaman bunu hissediyorum. Sürekli kaygılar yaşıyorum. La police turque n'est pas assez formée. Le manque de discipline et de planification a fomenté le désastre. 5 jours après que Hülya a été blessée, le journaliste Gökhan Biçici a été passé à tabac et détenu par la police pendant des heures avant d'être formellement arrêté. Il maintient que les plus hauts dirigeants doivent porter la responsabilité. İşte buralarda oldu, tam şu arkada gördüğünüz yerde oldu. O vurulunca hani diğer polisler de geldiler ve o diğerlerine şey diye seslendi. Alın bunu götürün bir yere, işini bitirin.
O çekimler olmasaydı biz belki burada olmayacaktık. Orada ben tabii artık hayatın tehlike altına aldığını hissettim. Çünkü benzer durumda hayatını kaybeden gazeteciler var Türkiye'de. Ve orada direndim. Direndim ve seslendim insanlara. Ben gazeteciyim, işkence yapıyorlar, bana sahip çıkın, yardımcı olun diye. O andan itibaren onlar da vurmaya devam ediyor, yerlerde sürüklemeye devam ediyorlar. Sonra o Ramada Otel'in oradaki gözaltı otobüsüne bindirdiler. Bindirir bindirmez de beni götüren polis ki yüzüme bir yumruk attı. Bütün bu gezi olaylarında, gezi direnişinde devlet işkenceyi sokağa taşıdı. Hatta başbakan en üst düzeyde polise talimatı kim verdi diyorlar, ben verdim dedi. Aslında üstlendi, suçu üstlendi. Bu aynı zamanda kendisine bağlı polis teşkilatını motive etme amaçlı bir çıkışlı bir söylendi. Şimdi o bunu yapınca Çevik Kuvvet Şube Müdür Yardımcısı gelip senin basın kartına bakıp sökme hakkını kendinde buluyor. Diye onundan bir alt amir işte resimlerini silme, zorla alma, hatta vurma hakkını kendinde buluyor. Bizim de derdimiz yukarının hesap vermesi, cezalandırılması, sorumluluklarının gereğinin yerine getirmesinin sağlanması. Il va sans dire que la police et les autorités ne doivent pas agir de cette manière. Là où la loi a été violée, les responsables doivent être traduits en justice. Ces crimes ne doivent pas rester impunis et ne doivent pas pouvoir se reproduire.